ukhona uThixo wabangenamandla ebona kwethu okhawulezayo ngexesha elifanelekileyo abamele abangenamandla ebona kwethu uba unawo amandla wasebenzise ngenhlonipho ngovelwano ebona kwethu usazi okokuba le ndlela onyuka ngayo ekunzima ukubulisa kuba abantu abanamandla ebona kwethu bayiswa kubulisa endaweni yokukhupha isandla banqwala nje inhloko ngenxa yamandla abanawo ebona kwethu bayaphakanyelwa xa bengena emnyango ngenxa yamandla abanawo ebona kwethu abanokukhawulela mntu beyokumbulisa bayabuliswa bona ngenxa yamandla abanawo bayalibala ayaphela amandla awangona phakade nendlela unyuka ngayo ubabona ongena kubabulisa uyakuhlangayo ufike bekulaa ndawo wawugqithe kuyo ungababulisi ngoba amandla wona ayaphela ebona kwethu kunjalo nje xa ephela awabetha intsimbi ngelithi lumka ke ngoku siyakhwelela ebona kwethu kwabanjalo kuNebukadnezari ecingoba angunaphakade amandla ebona kwethu asuka amandla phela nankuya umkhonzi kaThixo esidla ngokuyingca nenkomo ephelile amandla.